Sizowurekhoda amazwi asixhenxe. Ilizwi FM siyintando yakho. Andazi noba ukhe wayana kwi-interview. Nithile lapha kwi-interview nje niphekisana ngesingesi nisitsala kude kanti uyaziwa umuntu wepost. Nina nikhaphe yena. Yaziwa umuntu wepost. Ukuba kukho umuntu oze apha enomthwalo, siyacela Thixo ushiyeke kunecawa lomthwalo. Sitshilo kuThixo. Zimbini ezinto sizowuzenza. Amazwi asixhenxe sizowurekhoda wona. Isikhululo Ilizwi FM. Kodwa ayibalulekanga kakhulu loo nto. Eyona nto ibalulekileyo yoba ungemki apha nomthwalo wakho. Ebeyawuthunyana wamadinga kuwe. Yihambe inzima injalo ngoba yahambeka.